Наци кӗрешӗвӗ ҫӗнӗ вӑйпа аталанса кайӗ. Республикӑри икӗ спорт шкулӗнче пиллӗкмӗшпе вуннӑмӗшӗнче ку спорт енӗпе ӑсталӑха туптамалли уйрӑмсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара вӗсем ытти район-хулара та уҫӑлмалла. Оксана Верликова тӗплӗнрех. Кӗрешӳ чӑваш халӑхӗн спорт тӗсӗсенчен пӗри. Паттӑрсене кашнинче Акатуйра тата ытти пысӑк уявсенче пулакан тупӑшусенче палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал кӗркунне Шупашкарта наци кӗрешӗвӗсен пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш вӑййисем иртнӗ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ ку спорт тӗсӗпе ятарлӑ уйрӑмсем уҫма хушнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Евгений Абрамов кӗрешӳпе сакӑр ҫулта туслашнӑ. Малтан хӑйӗн ӑсталӑхне вӑтам шкулта туптанӑ, ӑмӑртусене хутшӑнса вӑй-хӑватне ҫирӗплетнӗ. Аслӑ вӗренӳ заведенине вӗренме кӗрсен те спорта пӑрахман, малалла аталаннӑ. Ахальтен мар Евгений пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Елчӗкри Акатуйра мала тухса Мускаври ӑмӑртура 90 кило таякансен ушкӑнӗнче пӗрремӗш пулнӑ. Наци кӗрешӗвӗсен пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш вӑййисенче те ӑна ҫитекенни пулман. Спорт – манӑн пурнӑҫ, тет каччӑ. Мана кукаҫ илсе ҫӳренӗ тӗрлӗ соревнованисене. Унта ман аслӑ тетесем хутшӑннӑ. Мана тоже ҫав килӗшсе кайрӗ те и малалла эп те хутшӑна пуҫларӑм соревнованисенче. Пӗрремӗш тренер ман Александров Сергей Всеволодович. Вӑл эпӗ иккӗмӗш класра чухне килнӗ пирӗн шкула тренировать тума. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес тесе Спортпа туслӑ пулмалла. Хамран кӗҫӗнреххисене, аслисене каласшӑн спортпа заниматься тумалла. Вӑл лайӑх япала. Олимп резервӗн пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче кӗрешӳ уйрӑмӗнче икӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Унта ҫӳрекенсемпе Сергей Игнатьевпа Константин Батраков тренерсем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем кунта тӗрлӗ ӳсӗмрисем. Атьсем савӑнса килчӗҫ ҫак чӑваш кӗрешӳпе заниматься тума. Халӗ пирӗн шкулта икӗ тренер ӗҫлеҫҫӗ. Пурӗ вӑтӑра яхӑн ача ҫӳрет, савӑнсах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Пӗлеҫ вӗсем ку кӗрешӳ Акатуйсенче ирттереҫҫӗ. Ку кӗрешӳпе такасем выляса илме пулать, чӑваш паттӑрӗ пулма пулать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ шанса тӑратпӑр, ку отделени ӗҫлесе каять тесе. Атьсем, кӗрешӗве ҫӳрекенсем нумайлансах пыраҫ пуль тепӗр. Ҫавӑнпа спорт, кӗрешӳ, чӑваш кӗрешӳ аталанса пырассине шансах тӑратпӑр. Ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне ирӗклӗ майпа кӗрешес самбо, дзюдо уйрӑмӗсем ӗҫлекен республикӑри кашни спорт шкулӗнче чӑваш кӗрешӗвӗн секцийӗсене уҫма палӑртнӑ. Тренерсен ӑсталӑхне ӳстермелли программӑсем те хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑ наци спортне аталантарма, ӑна ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулӑшасса шанаҫҫӗ республикӑри физкультурӑпа спорт министерствинче. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.